rongsopi abolon kepiji aphan City Infrastructure Development Fund pen kuti 500 atangka nangkelo. Karbi Anglong Meghalaya ahoi kesung aputhak ASDC pen Assam Chief Minister aphan pinpu alo kapanong. Bokajan Sub Division Sub Kapta asai hem Sarihajan along HSLC asatlang ke-un-un aphan karcho. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu rongsopi kepalangmeji aphan City Infrastructure Development Fund pen kuti 501 atangka nangle-etlo pusi vo 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang birta ke-ap atum aphan than pachini. Rongsopi angkang pangrumpet ward 14 ando award tin along tovar, me lang, rihing ame avarsai, kejui pathu adim, auto rickshaw, bus kachonghong ahem heihui kaselamji aphan City Infrastructure Development Fund pen kuti 501 atangka panong pontanglo. Lahai atangka pen award tin CCTV avarsai ta doji pusi Diphu KASA asai hem along vo 19 arni birta ke-ap atum pen kachingki kachethan ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen laso alam pachetak pon. Alangli Diphu rongsopi along bus, truck kapasang adim kavelang damsi Diphu Manja kedam Recreation Park adung chiri 50 alongle along prapjin pen bus, truck ke-o kepasang adim kaselam ponpo puta CEM Ronghang pen pachinithu. যে ডিফু, যিটো ডিফু টাউন বুলি কয়, সেই টাউনটো আমি নামাকৰণ কৰিছোঁ যে চিটি বুলি আমি নামাকৰণ কৰিম বুলি আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। সেইটো মতে অসম চৰকাৰ আৰু কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ এইটো এপ্ৰুভ কৰা হৈছে। সেইটো CIDF তৰফৰ পৰা আমি 100 ক্ৰ'ৰ্ছ প্ৰজেক্ট সেইটো আমি এপ্ৰুভেল পোৱা হৈ গ'ল। টি ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছবিলাকৰ লগত লৈ আৰু টাউন কমিটি চেয়াৰমেনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 14টা ৱাৰ্ড কমিছনাৰৰ লগত লৈ যে যিমানখিনি টাউন এৰিয়া, যিমানখিনি কি কি প্ৰয়োজন আছে, স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰাস্তা পদূলিবিলাক, সেই গোটেইখিনি আমি মেৰামতি কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি ছাইট ভিজিট কৰিছোঁ। সেইমতে আমি bus stand, bus terminal, আমি ৰিকুৱেশ্যন পাৰ্কৰ ওচৰত আমি প্ৰায় 50 বিঘাছমান মাটি আছে। সেই মাটি আমি বাছ টাৰ্মিনেল লগতে ট্ৰাক আৰু অটো ট্ৰাকবিলাকৰ যিমানখিনি আছে, সেই পাৰ্কিংটো আমি তাত ল'ব বিচাৰিছোঁ, তাত শ্বিফ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ। খেলান, সেই ৰংখেলানটো আৰু আমাৰ কনজাষ্টেড হয় তাতে। তাৰ এইখিনি লেফ্ট ৰাইটৰ ইয়াত দোকানবিলাক থয়, ফিছ মাৰ্কেট বুলি কয়, ইয়াতে মাৰ্কেট যিবিলাকত থৈ আছে এতিয়া, সেই গোটেইখিনি আমি শ্বিফ্ট কৰি পেলাই, সেই গোটেইখিনি যিবিলাকৰ বেপাৰীবিলাক একো সুবিধা নোহোৱাকৈ আমি ধুনীয়া কৰি এটা market complex, open market complex যিটো আমি তাত আমি বনাবৰ কাৰণে আমি ভেটেৰিনেৰী কমপ্লেক্সৰ ভিতৰতে আমি কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমাৰ ভলীবল কোৰ্ট নাই, সেই দুটা কাৰণে আমি সেই আগত পুৰণা ইনড'ৰ ষ্টেডিয়ামটো সেইটো শ্বিফ্ট কৰিবৰ কাৰণে আজি আমি গোটেইখিনি অফিচাৰ্ছবিলাক লগত লৈ আমি সেইটো চাইখিনি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। প্ৰত্যেক ৱাৰ্ডত যিবিলাকৰ যিটো চুবুৰী চুবুৰীয়ে যোৱা ৰাস্তাবিলাকত, সেই ৰাস্তাবিলাকত আমি কালাৰ পেভাৰ ব্লকৰ জৰিয়তে গোটেইখিনি ৱাৰ্ডত আমি সেইটো কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। য'ত মাৰ্কেট এৰিয়া য'ত প্ৰয়োজন হয়, সেইবিলাক জেগাত আমি CC camera আমি বহাবৰ কাৰণে সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু প্ৰত্যেক ৱাৰ্ডত, গোটেইখিনি ৱাৰ্ডত ষ্ট্ৰীট লাইটত বহাব, এটা ৰাস্তাও মানে যাতে চ'লাৰ ষ্ট্ৰীট লাইটত নবহোৱাকৈ নাথাকিব। গোটেইখিনি এৰিয়াও মানে ষ্ট্ৰীট লাইটত উইথ চ'লাৰ সেইটো বহাব। প্ৰত্যেক ৱাৰ্ডটো এৰিয়া ৱাইজ যিটো পাব্লিক ডিমাণ্ড, তাত আমি ৱেটিং শ্বেড আমি বহাবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত এটা লৈছোঁ। সেই প্ৰপ'জালটো আমি দিম। ৱেটিং শ্বেড বনাবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা থ্ৰু CIDF জৰিয়তে এইটো আজি ফাইনেলাইজ কৰিছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ টীম গোটেইখিনি আজি ভিজিট কৰি, ছাইট ভিজিট কৰি, সেইটো আমি এক সপ্তাহৰ ভিতৰত, within a week, সেইটো আমি ৰাজ্য চৰকাৰৰ, কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ আমি পঠাবৰ কাৰণে আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। CIDF, through CIDF and sila, City Infrastructure Development Scheme Fund. Halaso CIDF pensi laso atangka kevanji. Lasi labangke smart city আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। আমি এইটো প্ৰপ'জাল পঠাইছোঁ। স্মাৰ্ট চিটি আৰু CIDF-টো ডিফাৰেঞ্চ আছে। Kali ma la. Smart city pen CIDF ke বেলেগ। স্মাৰ্ট চিটিটো আছে 1000 ক্ৰ'ৰ্ছ প্লাছ স্কিম। সেইটো চেংচন পালে আমাৰ কাৰণে ভাল। ইভেন ডিফু, গুৱাহাটী এটা পাইছে, অসমৰ ভিতৰত দুটা ডিষ্ট্ৰিক্টমান পাইছে, এতিয়ালৈকে চেংচন হৈছে, এতিয়ালৈকে ফুল ফাংচন হোৱা নাই। Non malom Karbi Anglong lapen Meghalaya japet jahoi angbong kachebohong sai alam ASDC atum ardi pisi, Vosik 19 arni Assam a Chief Minister aphan ipak pinpo alo pajir. Laso pinpo alo Deputy Commissioner aphansi Chief Minister aphan palo pontoi. Karbi Anglong pen Meghalaya japet jahoi alam ASDC penta ardi pidamsi Assam Government a Chief Secretary SD Pandit kepangdak TADR 3150149 lapen lakha TADR 3150150 Jangmi 13, 1951 aningkan ateng Karbi Anglong Meghalaya angbong ahoi alam patini nangji. Meghalaya ahoi binong umtang alangroi alongsi ahoi along esom nangji. Amei along Meghalaya pen kaselam a BOP predaksi sai sama aphrangsi BOP selam nangji. Pinpo alo along Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along prapjin pen kachingthur avarsai pinangji pu ASDC asongja atum ardi pidamthu lapen chebohong sai alam monsam pen kapangsamji anparta ahoi along voter list hini kedo alam tarlip nangji pusi songja Daniel Teron lapen Sonjoy Killing atum pinpo alo pen kehang pado. Diphu KASA Stadium along Vosik niphai 18 arni Karbi Anglong Athletic Coaching Camp mesen pen kepajutpon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Karbi Anglong Athletic Coaching Camp kejut arni amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate KASA ameiphu Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen manpeng alohi aman pen EM Amor Tisso, Diphu Town Committee a Chairman Rak Kro, Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Nirola Phangchopi, NIS Coach Govinda Malakar, KASA dunmeiphu Gautam Terang, KASA kongchunbang Pankaj Teron, KASA Joint Secretary Jet Nunisa mate Bisnuram Nunisa, KASA dihinribang Kensing Ingti lapen KASA along klembangphu pen anparta penang an kethe keding atum chetongdun. Bokajan Sub Division Kapta Saihem Sirajan along niphai 19 arni adap porphai 11 apor malom pen Bokajan Educational Block Kapta atum pen chepatirpi ponsi HSLC asatlang ke-undun atum aphan karcho abirta pherangke pen birta nangpale. Karcho amei along Sarsing Teron pen kachepahemphu pon amei along mei kepha alamthe klardak pen Ashish Kumar Roy pensi pachini ponlo. Labangso karcho amei along alohi sarpi aman pen BPEO Hunmilibong Rumpi chetongdun. Manpeng alohi aman pen Assistant BPEO Jayanta Ingti, Srihajan Sub Kapta ameiphu lapen kethe keding atum chetongdunsi karcho amei along ardi pidun. Karcho ajaimek along karcho pon atum amen lake Nilotpal Saikia, Borpathar Teacher Gathering Center, Borpathar TGC pen Charlibon Teronpi, Martina Teronpi, Delai TGC, Pinky Barman, Bokajan TGC, Amar Rana, Deopani TGC, Binson Rongpi, Hidipi TGC, Simansu Bora, Japrajan TGC, Priyanka Teronpi, Srihajan TGC, TGC nerkep do Bokajan Block Committee angkang lasi TGC isi pen inut aphan kangvai ipon pado. BPL family atum aphan tangka sika 3000 thom lapen certificate ipak pak pajirpon. Alohi atum pen lamthe kejai pon ke ansose akangtui angdeng kacharlidun thek pameji aphan bidi sori than pachinidun. Lapen kacharlidun pame thek lote arnisi ipi ipo atum aphan nongme dopo pu chenglok pen penang an alamthe than chimum padoponsi mei ingsamjin pen pachunpon. Non malomso apor aphan birta amu ingtonpon-ik sena. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000. Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365 454415, 9954 793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Hatigar LP School Bokajan along Vosik niphai 19 arni adap porphai 10 apor malom pen AICC ameipu Rahul Gandhi amahang kethek arni pachetongdunsi lo charli aklimso atum aphan pencil, rubber, kitap heihui kerondam abirta pherangke pen birta nangpale. Bokajan Assembly Youth Congress Committee pen patirpi ponsi Bokajan AYC ameiphi Junmili Teronpi, Bokajan AYC chunbang Harsing Bey pen chenglok alanglitum klemdam rapet atum chetongdunsi labangso asai mesen pen pachunpon. AICC ameiphu Rahul Gandhi amahang kethek arni asapso Rahul Gandhi keklem kedam aputhak chethan chimum padoponsi mesen ingsamjin pen mei pachunpon. Tikelangjun pathu aklam along Tikelangjun Youth Committee ahin pen kebipon Youth Conclave cum Felicitation amei along kepadopon along Vosik niphai 19 arni kapangthir asai kedeng abirta pherangke pen birta nangpale. Youth Conclave cum Felicitation amei kepaman adim along Tikelangjun Youth Committee atum pen kapangthir asai kedeng. Bangso ajaimek along Tikelangjun Youth Committee ameiphu pen danglok klembangphu bangphi atum chingrumsi kapangthir asai kepachunpon abirta ripdunlong. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpon iklo, tumi thakmi, kurvangthu.